Guys, kali ini kita bakal main scroll game Where's My Head. Nggak tahu ini game tentang apa. Ada orang yang request, jadi kita cobain aja. Langsung, let's go. Apa ini? Gede banget. Emot batu. Apa coba? Kepala kita diambil. Full sound effect asli, full sound effect. Oh jadi kita, cari kepala kita. Ini apa? Kalau ini sing, oke. Wih, oh ini musuh. Mampus lu. Makan tuh. Hello. Ada tuh di bawah. Aman boy. Ke atas kita ya. Wah, gak bisa ke atas. Oh bisa double jump ternyata. Wih, jago. Mampus lu. Agak susah ya ternyata. Seru tapi. Agak susah ya. Mampus lu. Meledak. Nyawa kita langsung. Oh no. Gimana ini? Belum terbiasa sama tombolnya. Nice. Susah amat. Sini coba. Mampus lu. Loh, masih kena. Kok masih kena? Coba lagi. Map satu persatu masih loh. Udah kena aja. Mampus lu. Berarti mampus lo. Aman boy. Mampus lo. Jangan terburu-buru. Hampir aja. Mampus lo. Jatuh dia. Oke. Dapat nyawa, kita ambil aja. Ngeheal kita. Dapat kunci. Di mana tuh ambilnya? Oke. Mampus lu. Kabur. Mantap, Mbak. Nyawa kita. Gak ada checkpoint kayaknya nih. Udah selesai. Waduh. Bisa pukul nggak? Oke. Mampus lu. Nyawa kita boy. Oh no. Meninggal gue. 3 loh nyawaku, anjir. Nyawaku. Wah, bisa nggak ya? Terabas aja lah. Belum. Mampus lu. Ayo sini. Dapat nyawa lagi kita. Ngeheal lagi. Mantep banget. Terus, oke. Jalannya balik lagi nih. Lupa. Aduh. Terus ke sini. Oh iya dong. Mantep banget.
Mantep banget. Kemana ini? Coba sini deh. Kayaknya enggak deh. Kayaknya sana deh. Kayaknya sini deh. Ih, gila. Gak dapet loh. Ih, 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 ih. Gila banget. Ih, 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 ih. Kaget banget. Ih, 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 ih. Gila. Kemana ya jalannya? Ke sana. Ih, mampus loh. Ih, gila banget, gila banget, gila banget. Gak bisa double jump loh. Kok bisa? Kok bisa gak bisa double jump? Kok bisa gak bisa double jump? Gila, hampir mati tuh. Wah, gila banget. Masa gak bisa double jump, anjay. Nah, mampus loh. Apakah sini? 3 days later. Ih, gila kaget banget. Ih, nyawa kita. Ih. Uh. Aduh. Aduh. Kita cari jalan berarti ya. Untung ada checkpoint di sini. Ih. Aduh, kena dong. Oh, sini. Ih, gak kena dong. Mantep banget. Oh, bener sini dong. Ih, mantep banget. Checkpoint kita. Loh. Terus, oh, apakah sesuai perkiraanku? Kita bisa gini. Mantep banget. Bener dong sesuai perkiraanku. Berarti kita di sini. Mantep banget. Oh, dua ya kalian ya. Berdua kalian ya. Mampus lu. Ke atas sekarang ya. Wah, sana ada apa? Waduh. Enggak dulu deh. Ke atas aja dulu. Ke atas dulu deh. Aduh. Apa nih di atas nih? Wah. Mampus lu. Oh, kita memang harus ke sana dong. Ke yang terbang-terbang itu. Aduh. Gimana ya? Ih, ditembakin dong. Mampus lu. Aduh. Nah, baru kita ke atas deh. Teleport. Loh, langsung map 2. Boleh juga. Mampus lu. Aduh. Loh, ini mah tempat tadi. Tiga dong sekarang. Anjay, nyangkut. Aduh, lagi. Nyangkut tadi, nyebelin banget. Ih, gila banget loh. Wah, nggak ada jalan dong. Ih, tembus gitu. Loh,
Wih, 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 aduh, wih, aduh, ih, gila banget, ih, ngedodge gitu dia, aduh, kok susah ya, uh, uh, mampus lo, mampus lo, untung ada kotak healing ini, rame banget tuh di bawah. Sampai sini dulu ya cuy, itu sih game bener-bener kacau ya, bener-bener random, kocak abis. So ya sampai situ dulu. Like kalau kalian suka, jangan lupa subscribe. Bye bye.